Маршалла ду массаьрга а, таханлера къамел вай хир ду нохчийн меттан денна лерина. Вай къамелан турпалхо иза Иорданера Самир Бакир ву. 120 шо хьалха Нохчийчуьра хӀижрат а дина, дӀабаханчу дайн тӀаьхье кхиаме хилча, хьекъале хилча, вай юьхькӀам бу-кх. Ӏарбошца юкъаметтиг а нисъелла уьш Ӏийча а. Шаьш долчохь вай къоман мотт, ламасташ лардарехьа хӀун леладо дийцаре дира Бенойн Самирс. Самир, де дика а хуьлда, хьо марша вогӀий? Хьо марша йогӀийла, марша могушалла хуьлда. Тахана вай цхьаьнакхетар бахьана оханан беттан 23-гӀа де, хьуна хууш ма-хиллара, нохчийн меттан де ду аьлла билгалдина масех шо а ду. ТӀаккха оцу беттан цхьа де бен дацахь, и берриге а бутт даздарш деш, ва цхьаьнакхетарш, цхьацца Ӏаманаш, тӀаккха вовшийн тӀедахарш, нохчийн маттахь байташ йоьшуш, цхьацца гайтаман кийсакаш йохкуш, боккха болх бу хӀокху Нохчийчохь дӀахьош. Иштта оха санна аша цхьа агӀо лелайо аьлла, дог тешна Ӏара тхо. Цунна тӀедоьгӀна, хьо вай телехьовсархошна дӀа а вовзийча, тӀаккха эхь, хьо пенси вахале эхь бина болу болх а, тӀаккха вай эццахь болуш болчу кегийрхошна хӀинца хьо пенси вахча шаьш беш болу болх а, вай къоман культура а, ламасташ а дендарехьа, дахорехьа, шаьш беш болу балхаллаций дийцахьа, хьайхаллаций дийцахьа хьо вовзийча. Сан цӀе Самир ю. Со 25 шарахь полисехь болх бина а ву. ТӀаккха эццера пенси ваьлча, цхьана диъ шарахь сенатор лаьттина ву со, депутат. ТӀаккха хӀинца дӀадаханчу чекхдолуш, эццара чекхваьлла, хӀинца кӀезиг-мезиг цхьацца гӀуллакхаш лелош ву со. Юхара вай Кавказ клуб бохуш, Иорданехь дуьххьара хӀоттийна спортс клуб ю, и нохчаша хӀоттийна ю. ТӀаккха и кхузахь хилла, эцу хенахь хилла, паччахьо эмир Ӏабдаллас вийна ястина иви клуб яй со Иорданехь. 1998-гӀа шарахь йолийна ю и, тӀаккха цул тӀаьхьа диъ шо даьлчахьа, цо ван веана, иштта дӀа а ястина, билгал а яьккхина, массо а нах, Ӏедалехь берш а, гонахь бара а, Ӏарбо барахь, иштта берриге чу а кхайкхина, иштта берриге гулбина, цаьрга хӀинца тахана окху махкахь хӀара спортса, цхьа шайна, цхьана наха ца лелош, окху Ӏедал цӀерций массара а иштта лелош ю аьлла, иштта дӀайолийна вай Кавказ клуб, иштта дӀайолаелла ю. ТӀаккха хӀинца, алхьамдулиллахӀ, хӀинца цхьа келара, цунна цхьа йоккха меттиг кечйиш, и дине гӀерташ, эццахь гӀуллакхаш деш а ду тхо. ТӀаккха вай Кавказ клуб хӀинца хьалха ца кӀеззиг вай нохчий ша яра, хӀинца ма кхин бу вайций, Ӏарбо бу, черксий бу, кхечу агӀор, окху Иорданехь Ӏаш долу къаьмнаш киц-кицара церан хӀинций вайца бу уьш, цу юккъехь бу уьш. ТӀаккха оха хӀара шера билгалдаьккхина ялх де ду, иштта дийца а лаьара суна. Дуьххьарлера де иштта, окху вай клубехь берш а, зима валахь, воккха валахь, тебарш, иштта массо а гулбеш а, Кавказа спорт де ду олий, иштта массо а гулбеш, киц-кицара активити йиш а, и цхьа де ду. ШолгӀаниг а нохчийн мотт де ду олий, иштта, цунна а цхьа хӀара шарахь киц-кицара хӀуманаш ду оха. ТӀаккха кхоалгӀаниг а Кавказ культура де ду олий, хӀинцалц нохчий тӀехула, нохчий лаьцна дийцича, здоровье тӀехь-тӀехьа кхиберш юккъе а озош, Кавказера кхин къаьмнаш юккъе а озош, цаьрга а дийцича, иштта дагахь ду тхо. Иза тӀебогӀучу баттахь а ду тхьай Кавказ клуб аьлла. ХӀара шарахь ши юкъ даханчу хенахь хуьлуш ду. ТӀаккха кхин цхьа де ду, Кавказ зударий де ду олий, вай зудариша, божарша санна, иша ма хиллий шайн гӀуллакхе а хилла, доккхий хӀуманаш динаш бу. Иш билгал а бохуш, иш бовза а бовзуьйтуш, цара хӀун дина, ца дина, иш мичахь хилла, иштта хьалха а бохуш, нахе бовза а бовзуьйтуш. Дегнийн санна вай зударий бу, иштта чӀогӀа говзанчаш йолуш, оцу царна билгал даьккхина цхьа де ду, эколог. Ӏалам. Цунах лаьцна цхьа де ду. ТӀаккха вай кегийрий говзаллаш дац, инновейшн. Цара хӀун йина, цара хӀун деш ду, церан цхьа де ду, иштта билгалдаккха денош ду. И ша хӀотточу хенахь спортс клуб ю, social клуб ю, иштта цхьа нохчалла дӀакхехьийтархьама, иштта йина клуб яра. ХӀинца оха сих-сиха чохь, вай клуб чохь гулло оха, цӀера хьаша веача а чу вига оха, и евза а евзийта, оха лелош дерг гайта а гайта. ТӀаккха цхьа нахаций оха юккъернехь лелош дерг а, иштта чухула леладе гӀерташ ду-кх тхо. Оха цхьа активити мел ю оха махкахь болу даккхийнаш кхайкха оха, нохчий шаьш кхайкхина а ца Ӏаш, цаьрга нохчалла довзийта, вай культура йовзийта, вай мотт бовзийташ, вай хӀун хьегна, вай хӀун дина, иштта гайта а гайташ, иштта дӀакхехьаш ду-кх. ХӀинца дуьххьара ша клуб кхуллучу заманчохь хьуьнаре къийсалаш ду-кх шу эций. Дуьххьара муьлха агӀо яра, латар яра, я бокс агӀо яра, я цхьа, я шахмат яра, я шашканаш яра, жаккаш олий, иза яра, и хӀун агӀо яра аша йолийна, я масса агӀо яра, пхиъ яра, йиъ яра, кхоъ яра, цунах лаций дийца. Цара и дехьара йолочу хенахь масийтта агӀор яра, и летар агӀор яра, тӀаккха говраш хехкаш, аса говраш тӀехь долу говзалла дара, тӀаккха кийга бург олу-кх вай. Кийга совцуш волу бург. И яра, тӀаккха боксинг яра, иштта масийтта яра иш. ХӀинца тӀаьхьа массо а дуьнен тӀехь и футбол, и кога совцуш волу бург. КӀезиг-мезиг и ю, амма хӀинца тхай оцу клубехь ша синтар ю тхан летар Ӏамош. ТӀаккха иштта кийсак-мисар ю, юха тӀаьхь-тӀаьхьа хӀинца келар спорт ю, келар хӀуманаш хуьлу. Амма дукха дерг оцу летар агӀора, иштта вай хьекъал оцу агӀор дахана ду, оцу тӀехь говза войнаш. Ба, ба. Ткъа хӀинца ахь ма баха, спорт агӀо хилла ца Ӏаш, цул тӀаьхьа аша хьалаьцна йолу агӀо муьлха гера цунна? ХӀинца ахь хьатесна долчу сарташ тӀехь хаза гӀабалиш, хаза гӀой къоман духарш а туьйхина, кегийрхой а бу шу иза. ТӀаккха цхьа культура агӀо, исбаьхьалле агӀо, литература агӀо, кхин а дӀа яьржина хир ю-кх шу иза. Цунах лаций дийцахь. ХӀинца и культура агӀора чӀогӀа лелош ю оха тӀаккха. И вай нахана хьалха вай сурт ма дайи. ТӀаккха и сурт дӀагайта дезаш ду, валлахӀи, вайша, вай нохчий ду аьлчахьа, нохчалла хӀун ду, вай истори муха ю, вай культура муха ю. Цаьрга и гайза а гайташ, йовза а йовзийташ, иштта тӀе а ийзоша, вай культура хазалла дӀагайтархьама, цунах лаьцна иштта хӀуманаш лело, тӀаккха цхьа гергарлош дац кхечарций, вайн гонахь болу вайций, иштта окху Иорданехь бехаш болу. Царций а и гергарло леладелхьама. Иштта хӀуманаш а хуьлу, ткъа иштта киц-кицара, тайп-тайпана хӀуманаш хуьлу, цхьа нахаций а, окху Иорданехь Ӏаш болу цхьа хада ца делахьама, и зӀенаш чӀагӀъярхьама, оцу агӀор дирзина, тӀаккха хӀинца окху тӀаьхьа тӀелаццарг ико эларий вай, а? ХӀинца окху Ӏарбо махкашкахь массахь а, хӀара дехьарлера хӀинца цхьа муха, цхьа сийна гӀишлош йиш йолу цхьа хӀума ду-кх, цхьа инженерш дийцича. Иштта хӀара дуьне кхин бехдолчун тӀе бех ца диш, цхьа цӀена латтийтархьама, иштта бохуш цхьа хӀума ду-кх. Цунах лаьцна окху Ӏарбо махкашкахь массахь а дехьарлера клуб йийр ю аьлла, иштта дега а диллина, хӀинца дӀадоладелла ду тхо. ХӀинца келар цхьа йоккха меттиг лаьцна, аса тӀехь доладелла тхо, амма хӀинца ца гизиг ха еза тхуна, аттоне тера. ХӀинца иштта и агӀо шу къо тӀелацарш. ХӀинца и Ӏалам лардарехьа йолуш и клуб йолу масса шо хир ду шун? ХӀинца хӀара келар хӀума ду оха тӀелацарг, хӀинца цхьа ши шо ду и Ӏаламе ларйиш ерг. Амма хьалха вуьш, хьалхе дийна саг ма аллара, хӀинца кхин цхьа масса шо даьлча, 100 шо дузур ду-кх цунна дӀахӀоттийна. ХӀинца ахь юьйцучу клубе декъахь хӀун дан лаар ду шу, я синтарш дохо лаар ду шу, цхьа мелла гӀамри мохк ма бай иза, я долуш дерг Ӏалаш дан лаар ду шу, нехех цӀан я хӀинца коьллахь вай къоман чӀогӀа ду-кх и белхий бохуш долу хӀума дуй иза, хӀинца хӀоккхахь ма дай иза. ХӀинца окху Иорданехь хӀара нохчаш дӀахӀоттийна йиъ юрт ю. Кхаа хир ду, Заркъе ю, тӀаккха Сувеле ю, Сукне ю, Азаркъе ю. ХӀинца окху келар йиш йолу клуб бина меттиг аца Сукне агӀор ю. Сукне хьалха цхьа шийра иштта, шийла хиш долуш, хаза сийно йолуш хилла меттиг ю, хӀинца кхин дац ацахь. ТӀаккха цунна юххе йолу меттигаш цхьа еккъа аре ю, ерриге гӀамар тӀулгаш, тӀулгаш болуш, кхин хӀума яц ацахь. Цхьа сийна бос бу аьлла, сунтур доцуш, буц йоцуш, иштта меттиг ю окху хӀинца, оха тӀехь гӀуллакх деш дерг. Кхин и меттиг дина яла ар ду, аццахь сунтурш дала ар ду. ТӀаккха аццахь и клуб хила, ас клубо и агӀо, и лам йиста муха хийцар ю аьлла, иштта и гайтархьама, Валлахьи, оха оцу цӀедаьхкина, и меттиг денйина аьлла. Хьалхо и нохчаша схьабаьхкинчу хенахь, мичахьа мел баханчохь, цара шаьш бахана меттигаш, латташ дендеш дара. ТӀаккха иштта хилийтархьама, цунах масал луш, масал эцаш, валлахьи, хӀара а екъа аре ю оккхахь, ерриге гӀамаш, тӀолгиш бен кхин хӀума яц, оха оцу цӀедаьхкина, и денйина кечйер ю аьлла. ХӀинца аса тӀеветаш некъ бац, аса тӀеветаш некъ баьккхина оха. ХӀинца оха некъ баккхачхьана дийна гонахьа и меттигаш йолу, лаьтташ долу нах, цара цӀенош ду болабелла, хьалха некъ хӀума йоцуш, тӀекхача а ца лораш. Ша цхьана лекхачу меттехь ю и, цхьана лам тӀехь. ХӀинца оцу и некъ баьккхина, нахана дӀасалела атта а хилла. ТӀаккха хӀинца нахана а хиъна, и некъ оха баьккхина бу я, хӀинца оцу кхачале, оцу дахале, оха оцу ког билле я, оха шайна гӀо дина, оццахь и дӀахӀоттош ю я. ХӀинца и йинчул тӀаьхьа и денъяла ар до сайга мера, и кхин синтарш елахь, хӀуманаш елахь, тӀаккха цхьа кӀеззиг шарахь делхаш долу догӀанаш, уьш эрна дӀа а ца дахийча, уьш гулдеш, царна шайн гулде меттиг кечъеш. ТӀаккха хӀинца вайн кхетта чӀогӀа мах хуьлу-кх тхо долчохь, и малх белахь, мох белахь, цунах пайда боккхуш, цунах иштта и вай клуб лелайеш, иштта планаш ю-кх тхан. Ткъа хӀокха охьа ас хьоьга дийцар, тхаьш хӀокху оханан баттахь хьоьгуш долу, ткъа оцу нохчийн маттана леррина кесталгӀа оцу Кавказ клубехь цхьа литература агӀо, поэзи агӀо, иштта хӀума лелийний аша, байташ, тӀаккха цхьацца йийцаре деш, дийцаре, кийсакаш, хӀума шайгахьа оцу клубехь? Нохчийн меттан ден леррина. ХӀинца вай оккха Иорданехь масийтта юкъарло ю, иштта клуб елахь, оха жамӀият ола, иштта хӀара вай нохчийн гӀуллакх а, гӀиллакх а, культура, иштта Ӏалашъеш, кхечаьрца берг леръеш. ХӀинца хӀара мо шай-шай болх бу, шай гӀуллакх ду аца. Оккха вай Кавказ клубехь дерг дийцар ду аса сайга. Оха дуьххьарлера шарахь оха, дуьххьара хӀара болх тӀелаьцначу хенахьа, хӀинца вай нохчийн мотт Ӏамош, даккхий, кегий, тебарший, киц-кицара, иштта эр ду-кх вай, нах бу хӀара мотт Ӏама бен гӀерташ. Уьш берриге а цхьаьна гулбина, цаьрга вай иштта гулдина, хӀара гулдалар бахьана вайна хӀун далур ду, вай хӀун дан деза, хӀара мотт вай муха латтор бу, муха дӀакхехьар бу аьлла, цаьрца охьа а хевшина, дийца а дийцина, хӀинца тхан иштта и Ӏама бен аьтто яц, йиш яц тхан иштта мотт Ӏама бен бохург. Амма и мотт чӀагӀбалийта а, дӀакхехьийта а, лелабайта а, и хӀуманаш хӀума лело оха. И Ӏамош болчаьрга оха шуна дан гӀо дийр ду оха, накъосталла дийр ду, шайна луург хаийта аьлла, дуьххьарлера шарахь иштта долу делара тхо. ШолгӀа шарахьа вай баккхийнах хӀинца цӀера баьккхина шуна бисна бац вай, амма шолгӀа чкъор делахь, кхоалгӀа чкъор делахь, хӀинца вай баккхийнах хир ду, кегий ма я дац, амма вай бу хӀинца хӀуна а баккхий хетарш. Иштта гулбина хӀара мо нохчийн маттах лаьцна хӀун де деза, муха де деза, муха Ӏалашбина аьлла, иштта сурташ дохуш цхьа видео яьккхина, и яржийра оха. ХӀинца окху шарахьа иштта аца газеташ тӀехьа цхьацца статья язйош, цхьацца нахаца а, хӀинца Иорданехь болчарна къаьсттина, окху Ӏарбийн махкахь болчарна а, вай нохчийн мотт бу, иштта нохчийн мотт билгалдаьккхина де ду. Вай и де хиларра, вайн чӀогӀа дукха дезал ду, Дела реза хуьлийла шуна иштта хӀара де билгалдаьккхина а, нахана а, Ӏаламна а, вай мотт буй хаийтина а, вай мотте иштта сийдаш де дуй хаийтина а, иштта и де дуй хаарра, сайга ма дукха дезал ду нахана. ВаллахӀи, окху дийнахь дийцина а ца Ӏаш. Вай мел лело хӀума тӀехь, вай маттана вай сийдаш ду, амма окху дийнахь къаьсттина шуна хаийтархьама, кхечарна хаийтархьама, кхечаьрга дийцаш ду ас, окху Ӏарбочаьрга иштта нахана хаийта билгалдаьккхина де ду хӀара, тӀаккха вай нохчийн мотт хазилла, дикалла, говзалла, иштта йийцаш цунах язйина статья ю. ХӀинца тӀаккха язйина цхьаъ цӀе а яийтира аса, нохчийн маттахь дӀаяржийра, Ӏарбийн маттахь язйийра аса. Иштта кӀеза-меза хӀуманаш ду-кх, дӀакхехьа гӀерташ ду-кх. ХӀара нохчийн мотт хийра баьлчахьа гӀелло, цундела вай ма хуьлу и, оцу маттаца долу гергарло гуттара а дӀакхехьа гӀерташ, иштта лелаш ду-кх. Делахь, дика гӀортор ю-кх иза, шу агӀорхьа, кхуза агӀорхьа, вай массо а олий иза, ша верг гӀаьттичий, мукъаний дӀа Ӏалашвалур бац те бохуш, бахьанаш ду-кх вай лелораш, Дала мукъ лахь. ХӀинца ахь хьахий-кх статья аьлла. ХӀинца мусуьйттаза хӀокху Генара аз аьлла программа декъахь сан къамел деш берш, цаьрца къамеле яьлчий, суна билгалдолу, Вай къоман яздархой, цара язйина йолуш йолу говзарш Ӏарбойн матта а юхий, цигахь болуш болчу Ӏарбошна дӀайовзийта агӀо лелайо. Ткъа иштта цигахь шайн долуш долчу эс дуй, эс, я дай эс хийла иза, я бухинчий хийла, я цхьа Ӏилман агӀо хийла иза, иза нохчийн матте гочдеш, хӀокхахь сехьа а доккху, я оьрсийн матте хийла иза. Шуна аттам оьрсийн хир ду иза, интернет чу тесчхьана цо ша дӀа а гӀой, хьан сехьа доккху, цхьадолу хӀумаш нисдайтчхьана ахь. Оцу агӀорахь чӀогӀа къахьегаш хаало суна, шу агӀо юй, жигара хьийза-кх, ницкъ ма кхоччу дехьий, сехьий, талмажхалла лелош олий, гочдар агӀо лелош. ХӀинца иза газете дӀаялар муха нисделла хьан, хӀинца ахь боху-кх статья язйира аьлла, меттан агӀонех лаьцна. ЗӀене вала вийзира хьан, я уьш шаьш хьоьца зӀене бевлар, дӀакхачар муха хилла, и зорбане ялар муха хилла хьан, цунах дика ала. Ахь ма-аллара, аца Google чу тесчхьана цо эрсийн метте ма йоккху. ХӀинца и нохчийн метта яккха ца кӀеззиг хало ду, аца Google тӀехь цо хьуна ма деза, хьуна ала лууш дерг, хьуна деза маьӀна ца лу цо, хӀинца и келар долу дела, аца и нохчийн мотт ца лаьцна чуллелла келар долу дела. Амма эрсийн маттахь ас, хӀинца ас и муха ду аьлчахьа, ингалс матте а доккху, цо со ала гӀерташ верг и кхеттий хьожа, кхечу матте а доккху, хӀинца суна уггар атта ингалс мотт хета, цундела ингалс мотт хьо, тӀаккха цо суна ма луъу, и гочдинехьа, юха эрсийн матте гочдайта, тӀаккха иштта дӀадахьийта ас, тӀаккха церан хатта хӀума делахь, цара хотта а хотта, иштта дӀа а схьа а детахь. ХӀинца тахана дийцаре деш Ӏийна со студенташца цхьаьна, хӀинца хьоьга ладоьгӀуш Ӏа со цхьаъ дош Ӏарбой дуьйцуш, цӀенна. ХӀинца мел йозан мотт хьайна ца хаахь, барт хаза къамел, цӀенна цхьа а Ӏарбо дош юкъа а дуьйцуш, ахьа а буьйцу, иштта хьо санна цига Ӏаш болчара а дуьйцу. Юха тӀаккха оцу къайлина тӀехкхиа гӀерташ, цуьнан ойла еш Ӏа тхо. ХӀинца тхан дукха гӀирсаш бу-кх иза, мотт цӀенна бийца. ХӀокху Нохчийчохь болуш берш буй, дошамаш ю, ва массо а тайпа интернет чу баьхкина а бу. ХӀетте оцу оьрсийн матто тӀе а ткъам алсам бо тхуна. Шуна Ӏарбо матто бечул а, и шайн къайле йийца йиш иза, и хӀун бахьана ду шу, и цхьа а тайпа, цхьа хӀума доцуш, цхьа хаза шерра буьйцу-кх ши. Ас дийца лаьцна цхьа хӀума хоттур ду хьоьга. ХӀинца бийцина хӀорд бац, кӀорга хӀорд. Оцу хӀорда хи бух воьдучунна цхьа шайгахь и чохь чу воссий, чохь садаӀа муха а боцуш, чиркха а боцуш бацахь, и чӀогӀа жирга хуьлу и, цхьа ирча хуьлу и, чохь долу хьал дац. Массо а агӀор бода хуьлу, ког билла меттиг йовза а ца йовза, шайн гонахь хӀун ду ца хаьа цунна. Вай дайша цӀера арабовлина хӀижрат схьабогӀучу хенахь, иштта и массо а агӀор царна тӀе и бода биъна, шаьш мичахьа деда, мичахьа кхочур ду, шайца хӀун хир ду, иштта и хӀума а ца хууш арабовлина бу. Цара шайн даймохк Ӏадбитинехь а, нохчалла ца йитина цара Ӏад. Машалла. Дала яздина хилла царна аццара арабовлина и хӀижрат е. Амма царна тӀехь декхар хилла и нохчалла а, и нохчийн мотт Ӏалашбар. Церан нур а оцу боданехь и нохчалла Ӏалашдар хилла, тӀаккха цара доӀуш долу са и нохчийн мотт хилла. Цундела и хӀума а хиъча, цара и мотт Ӏалашбина, и гӀиллакхаш Ӏедалш, и нохчалла Ӏалашдина, схьадалийна цара. ТӀаккха тӀаьхьа догӀуш долу чкъор дац, хӀинца тхел хьалха лераш делахь а, тхо делахь а, и хӀума хаа а хууш, тӀаккха тхан дайша хьегнарг а хууш. Цара сатийсина са муха ду а хууш, иштта и декхар ду аьлла, и нохчийн мотт Ӏалашбан гӀиртина, иштта схьадаьхкина ду-кх. Сан хетарехь, хӀокху маттах хьага хӀокху къоман долчуьнга сатаса алий иза, даймахкана генавала везий техьа бохург. Иштта хьага олий хӀокхунах, хьага цхьа генавала везаш, хьалахӀотта дезаш хилла техьа олий. Шуна хӀокху Нохчийчохь дина а дац, наггахь верг веана а ву. Тахана дийцаре дина ас и бакъдолуш. Оцу кегийрхошца дийцаре дина. Хьажал баха, ас пхи да хийцавелла церан. Кхуза дӀавоьдуш, пхоьалгӀа да дӀаваханаш бу, воьалгӀа да дӀаваханаш бу, боху ас. Йозан мотт хууш бац уьш, боху ас, кегийрхошка, а вай къом ахь яхьий доккхий, цо дийр доцуш хӀума дац, яхьий бохуш ю со и кегийрхой. Хьажал, боху ас, йозан мотт ца хаьа царна, тӀаьхьа тӀебогӀучарна, хьалха дӀабаханчарна а ца хаьа, хӀинца санна сел даьлла ма ца хилла къам. Бажа бажуш, шайн садовдина лелла нах бу-кх уьш Къилбаседа Кавказехь, садовдина лелла ма бай уьш. Ас баха, хьажал баха, ас мел чӀогӀа деза сан вай къоман хӀума боху ас. 120 шо, 130 шо хьалха дӀабахана болуш болу, Нохчийчоь гина а йоцуш болу, боху ас. Я гур ю аьлла меттиг бац шуна, хӀунда аьлча инзаре йоккха харж еза царна Нохчийчу бахка. Вай доккха хьаж деш санна, иштта кхин а дукха ахча деза царна бохуш, чу бахка. Бахка аьтту боцуш бу царна юкъахь. ХӀетте а шайн къоман мотт Ӏалаш а бина, шайлахь иштта цхьаьнакхетарш деш, вай къоман духарш тӀе а духий, кегийрхоша цхьацца агӀонаш лелош бохкуш бу уьш. Вайн масал ду-кх и бохуша, царна шу масален тахана далош Ӏийна со Ӏуьйранна яханчохь. АлхьамдулиллахӀ, тхо даккхийде-кх, шаьш долу-долчохь аша и къоман хӀума дахош. Тхан болуш болу аьтту шайгахь боцушехь, йоккхаеш дуьйцуш ду хьуна аса, баккъала а, машаАллахӀ, бӀаьрг ма хийла-кх, везан Дела. Дера, тхуна санна, деша бахча, Ӏарбо матто тӀеӀаткъам бина, ингалс матто тӀеӀаткъам бина, шуна юкъахь хир ма бу. Массанхьа а ма бай, иштта а, вуьшта а болуш берш. Цхьатера ма дац и вай. Амма хӀинца а вай бийцар беш берш буй, церан терахь лакхахиларе сатуьйсу-кх, Дала мукъалахь, саматуьйсу вай. Ткъа цайн хаттар дуьллу ас, телевизор чохь а, вуьшта интернет агӀонехь а, Нохчийчохь болуш болу хийцамаш гуш ву-кх хьо. ТӀаккха оха дӀаоьхьуш цхьацца программаш хӀума а ю. Хьайна хетарг алахь, хьо Нохчийчохь болуш болчу хийцамех, тӀамах хӀара дӀацӀанъялар а, тӀаккха кегийрхой агӀо, сан хенара а, хьан хенара а болуш болчу нехан агӀонехь долуш дерг. Тхоьга мелла а Ӏалашдало аьлла хетий хьуна? Къоман дерг. Аса кхечу агӀор жоп лур ду хьуна, хӀара дукха хан йоцуш дӀадахийна шар дара. ХӀара вай нохчийн Ӏилман академис цхьа гуллам бина, тӀаккха иштта окху Иорданера цхьаъ шиъ вала аьлла, тӀаккха нохчий цхьаъ, черксий цхьаъ, тӀаккха со махкахь вацара, ас цхьа черксий аьлла, цара цхьаъ, цхьанна цӀе а елла, тӀаккха цунна и тадина и вахийтинера ас. Цо юхавеанчу хенахь, иштта шайн черксий гергара нах шайн, оцу шайн клубехь гулбелла, цо дийцинарг дийцар ду ас хьоьга. Цо Нохчийчу веанчу хенахь ша хьалха шайн гергара нах болчу черксийн махкахь хилла ву и, Нохчийчохь хилла вац и. Ша чӀогӀа цецваллера боху, ца меттара боху шайна иштта оцу агӀор, оцу Россия агӀор, оцу юкъахь, оцу лаьмнаш тӀехь, иштта хаза тайина, иштта цӀена, иштта хьекъал долуш, иштта дика нах бу аьлла, и шайн мохк Ӏалаш беш, цӀена беш, и кхо латта а беш, ца гайнера шайна боху. ЧӀогӀа цецваьлла. Иштта цара шайца лелийна гӀиллакх, шайца лелийна хьошалла. Массаьрга и дийча, мел ваханчохь и дийча. Цо дийча, чӀогӀа хазийцира цо, шен га гайна, ша нохчий воза дела, тӀаккха чӀогӀа самукъадалла хаза дийцира цо. Тхуна а, бакъдерг аьлча, Грозный ТВ чохь дахьаш тхуна а го, хӀинца дуккха а ву дӀасхьа а бечу, дӀасхьа а эхаш, цара а дийца, чохь мел хаза таелла, и нисъелла, и денъелла, и хаза шарбина некъаш а, и тайина меттигаш а, и массо а меттехь, къаьсттина и цӀено яц, и цӀено муха ю, тӀаккха цхьа Ӏедалехь долу, ас полицехь ду, со полицехь лелла дела, иштта нахаца муха лела, иштта чӀогӀа хаза дийца цара. Дала иштта Ӏалаш дойла вай, Дала гуттара а иштта хаза вай мохк денбина, иштта дика латта бойла вайна. Амин, АллахӀ, амин. Самир, хӀинца гуттара а ас сайн къамел деш волчуьнга олуш ду иза. Вай кегийрхой буй, уьш селбовларехьа, Ӏилмане хиларехьа, тӀаккха дешна хиларехьа, шайн мотт, къоман хӀума лардарехьа мел коьрта ду, али, дийцахьа, иштта кегийрхоша хьоьга ладугӀуш дуккха а хир бу. Ас, тхуна, хӀинца тхуна аьлча, ас бохург ду, окху Иорданехь бохург ду тхо, кхидолу къаьмнашка хьаьжча, Ӏарбашка хьаьжча, тхо кӀеззиг ду. ТӀаккха гуттара а тхайн довзийта гӀерта, тхо нохчий ду олий. Тхо нохчий ду алара дукха дезал ду и. ТӀаккха хӀинца ас сайн нохчий ву аьлча, сайн нохчий вуй гайта дезаш ма дац ас, муха гайтар ду и? Сайн ледарца гайтар ду, ас бийцачу маттаца гайтар ду, ас луш долу дошца гайтар ду. Цундела и вай хӀинца нохчалла эр ду-кх, и нохчалла дукха чӀогӀа кӀорга маьӀна долуш дош ду и. И гайта дезаш ду вай. И гайтархьама вай, и дезал дерхьама, и мотт ца бийцачу нахана хаар ма дац и. И мотт ца хуучунна и дӀакхача гӀертар ма вац и, эхь хетар ду. Вай мотт Ӏалаш беш, вай гӀиллакх Ӏалаш деш, вай дин Ӏалаш деш, вайна юкъахь йолу марзо Ӏалаш еш, вай говзаллаш Ӏалаш еш, вай дайша, масийтта эзар бӀе шо хьалха дийна вайна, чӀогӀа говзаллаш дитина. И говзаллаш ша вай ма-хуьллу тӀелоцуш, дисда ца гӀерташ, тӀаккха цара шайн лер йитина, вай яцахь хӀума дан деза, вай ягайта деза, вайна тӀехь бохучара. Вай болчаьрца, валлахӀи, цара дитинехь вайна а диталур ду, цара диниг вайна а далур ду. Кхин къаьмнашна хӀуъа далуш делахь, вайна кхин дика далур ду. Бакъ ду. Вайна ца далуш хӀума ду аьлла хета а ца хета суна, далиъчхьана. И дан лаар ду, и далиъчхьана хӀуъа а дало. Дало цхьа атто бу. Амма и ца лиъчахь, массо а хӀума хала хуьлу. ХӀинца вай кегийрашка, вай кегийраш, аттонаш дукха ю. ХӀинца хьо мича хилча а, хьуна луург дешало хьуна. Хьуна луучу кхачало хьо. ТӀаккха и массо а аттонаш хилча, и гӀирс хилча, дисниг вайна тӀехь доккху вай дӀагӀертачхьана. Бакъ ду, бакъ ду. Укх Иорданехь дуккха кегийрий бу вай, кӀорга деша а деш, и хала дешарш а деш, машааллахӀ, дӀагӀерташ бу-кх. Иша а, яъни, цхьаъ-шиъ хилла а ца Ӏаш, иштта сов мел бийла, вайна дезал ду. Гонахь болчара массара а, валлахӀи, хӀорш хӀуманна дӀа мел валларг, деша а деш, кхета а кхетта, шайн гӀиллакх Ӏалашдеш, шайн цӀе Ӏалашдеш, шайн нохчалла Ӏалашдеш, хӀорш хӀума иштта дӀалелаш бу аьлла. Цундела вай цӀахь делахь, арахь делахь, мичахь делахь а, оцу хӀуманна ойла а йина, кхечара гайча ду, валлахӀи, нохчо мичахь валахь а, нохчо ву. Нохчо мичахь хилча а, гӀиллакх долуш ву. Нохчо говза ву. Нохчо шайн гӀиллакхаш, мотт, массо а хӀума Ӏалашйиш ву аьлла. И ду-кх вайна тӀехь долу хӀинца декхар вай, вай дӀабаханчарна, иштта тӀе сагӀаца вай тӀехь бохучарна дӀакхачо дезаш дерг. Бакъ ду хьан, машааллахӀ. Самир, хӀинца вай шинне къамелан билгалйина хан герга йоьдуш ю. Дерзош, суна ала лаьа, цу АллахӀ Дала шаьш Ӏаччохь могуш, уггар хьалха могуш леладойла шу. Вай къоман хӀума тхо тӀекхача гена далахь, лардан а, Ӏалашдан а, шайга деши бӀаьрг санна цӀена хьакховдийна дайша, тӀаьхьа тӀебогӀучу кегийрхоша дӀакховдо хьуьнар, хьекъал, кхетам а лойла шуна, пурба а лойла шуна Дала, везан Дела. Хьуна Дела реза хуьлда тахана тхан программехь дакъа лацар. Дала массарна а реза хуьлийла. Баркалла шуна, баркалла вай, иштта хӀара мерзо, хӀара юкъахь долу вай хӀара зӀе латтош йолу шуна а, Грозный ТВ а, вай цӀахь болчарна массарна а,